Waramparang engkae narekki, adisingeng engkae narekki, watakkaleta engkae narengngi Puang Allah Ta'ala, itu semua ujian. Ya, amanah. Aga nagorengngi atakku ye? Yakko warengngi asogira, warengngi dalle masagena, aga nagorengngi? Hadirin wal hadirat sidang jamaah maghrib yang dirahmati Allah. Tentu de namabela pole pahatta maneng makkada, aga inikmati makkukkuewe, itu tiada lain adalah nikmat Allah. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa ma bikum min ni'matin fa minallah." Degaga pappenyameng selainna pole manengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seddi pappenyameng maraja narekko engkai ro siddi tau yarengngi acenningeng hadiri ri bolana Puang Allah Ta'ala. Itu rahmat hidayah yang luar biasa. Maega mopa siji selletta nengkalinga masigi'e mangaji. Bahkan wedding jaji mabbali bola masigi'e. Madising, mawatang, magala, luar biasa pappedalle'na Puang Allah Ta'ala. Tapi apa yang terjadi? Samanna de nite babanna masigi'e. Jadi, yakko engkaki yereng acenningeng, seddi dalle itu maraja, yakko engka tokki nari Puang Allah Ta'ala acenningeng mello masigi'e, acenningeng mello mengkalinga dakwah, ya, acenningeng melo hadiriki majelis-majelis ilmu seperti ini. Engka to tau lemmi iyaro napoji nalaui. Ada saja mungkin hal yang tidak bermanfaat sama sekali untuknya. Makanya kembali lagi saya sampaikan, makkada sukkuruki tu maraja, narekko narengngi Puang Allah Ta'ala hidayah, petunjuk, nayulle pahang iyaro pappenyamenna Puangnge gangkanna ipakkegunai ri agamana Puang Allah Ta'ala. Nah, sininna tomatoa malebbiking ki hadere. Iyaro engkae narengngi Puang Allah Ta'ala berupa waramparang, pappenyameng itu adalah ujian. Melo mite Puang Allah Ta'ala makkeda iya atakku e kira-kira ko warengngi pappedalle aga nagorengngi. Iya. Nasaba engka to atanna Puang Allah Ta'ala, samanna de nita iyaro pabberena Puang Allah Ta'ala. Nasemmi awatangenna nasogi, nasemmi amaccangenna nasogi. Sehingga kalau disampaikan makkeda, "Wih, luar biasa ese'na gabata." Mega taduppa gaba tu nasau. Demi to kan dicau ka ko paggalung okko. Riolo pa na riolo. Nah, ini kan lupai pabberena Puang Allah Ta'ala. To madising itu tiada lain adalah pemberian Allah. Nah, jadi tabe, iya tu engkai narengngi Puang Allah Ta'ala itu adalah ujian, amanah. Waramparang engkai narekki, adisingeng engkai narekki, watakkaleta engkai narengngi Puang Allah Ta'ala, itu semua ujian. Ya, amanah. Aga nagorengngi atakku ye? Yakko warengngi asogira, warengngi dalle masagena, aga nagorengngi? Nah, makanya dalam Al-Quran itu selalu kita disampaikan oleh Allah, "Walanabluwannakum bisyai'im minal khaufi wal ju' wa naqsim minal amwal wal anfusi wath thamarat wa basyiris sabirin." Ya, "Walanabluwannakum bisyai'im minal khaufi." De tu napaja ko lo woji anu nasibawai mappakabitto-bitto. Itu, mappatassela-seleng, miri angingnge to maseleng, makkanre api to maseleng. Itu semua ujian. Ya. Wal ju'i, aliwasengeng. Ko idi kampotta, alhamdulillah. Esso-esso mo lalo palura gabah. Ya, tania sidi punna gabah. Tu syukur ko engka wedding yelli. Itu. Wa naqsim minal amwal, akurangeng waramparang. Itu juga ujian. De tu namakkeda, sogi tauwe ya ujian, mapeddi ujian to. Jangan justru dibalik. Kalau iya ko sogi tauwe ro le puji ro ko Puang Allah Ta'ala. Iya ko to mapeddi na caccaki Puang Allah Ta'ala. Gangkanna engka menerima makkeda, ai, massempajang mato, mapeddi mato, ai, pajai banni. Engka toni lakkainna makkeda, makkeda memang ngaji. Massempajang matoki, mapeddi matoki. Engka kaddi wassempajang madising mukka e. Engka ro tedi nassempajang, sogimu pajibanni massempajang, nasa iya na to. Paja topa. Ina kanya ko tolo maringkalinga dakwah. Itu. Jadi masawala dalle itu adalah ujian. Pabberena Puang Allah Ta'ala. Mapeddi makkotoro jatto. Meka mita atakku iya warengngi dalle aga nagorengngi. Itu ujian. Upapeddi-peddi meka mitai. De toga nasalaika. Jadi ko mapeddi ni dui e, mapeddi toni teppa e, labekki. Itu namarommo nala tauwe solo. Itu mapeddi toni teppa e. Mapeddi toni dui e. Iya, marommoki nakenna pengaruh. Makanya Nabitta, "Kadal faqru ayyakuna kufra." Itu mapeddi-peddi sebenarnya macawe akaperekangnge. Ya. Saya teringat beberapa tahun yang lalu, saya diundang ceramah ke Takalala. Pas mau keluar kota Soppeng, engka jamaah melo tulung, "Ustaz, meloka maccio lo pengajian." Bisa. Ibu ini berapa orang anggota jamaah ini cerita. Makkeda ko kampong to sase sigaru-garu ni tauwe. Tapi ko yaseng, makkeda engka to nasania selleng, engka to selleng. Kede kenapa bisa? Kede dulu itu ada kelompok masuk di kampung kita. Nasappa metto iyaro selleng mapeddi e. Nappa naria bantuan dengan catatan harus tinggalkan Islam. Lama, Pak. Banyak yang dimurtadkan di situ. Itu. Ipattonga-tongai ko makkeda seumpamanya, tabbulung kami pereat bantuan, engka mati selleng siko ka dalena dega jampangiki. Engka ye, lebih ya ciuri. Kan begitu, Bapak Ibu. Nah, iyanatu yampengngi tabe, iyatu yampengngi yakko malleppe ramalangngi tauwe, iyaro masawalae dalle'na isuroi passui sekke'na. Aga bettuangenna ero, sarekkoammengngi silele dalle'e. Bahkan biasa narampe gurutta makkeda, iyatu sebenarnya sekke'na tassiddi kampong, iyako massu manengngi sekke'na to sogie ko tu kampongnge, na de'to napassui sekke'na, degaga to manre mapeddi-peddi. Pura natoro Puang Allah Ta'ala tu dalle'na tassiddi kampong. Engkami maladde marekke, maccipi, bettuanna magingkeng iya, makeddi. Iyako massu manengngi sekke'na paggalungnge, sekke'na pabbalu ulawengnge, insya Allah degaga tau mapeddi-peddi, Pak. Batena agamata-mata disarekkuammengngi mario ri wettu allepperenna to sogie, nasaba nanikmatiwi dagingnge dan sebagainya, engka toi kasi'na to peddi nanikmati to nasaba magai, tarima moi sekke pittara, tarimani sekke pole ko to sogie. Mereka juga bisa gembira, ya, menikmati Idul Fitri. Makkotoro ko Idul Adha e. Kan marioki ko Idul Adha ga, marioki nasaba engka daging. Makanya, isuroi makkaroba ero to engka masawala dalle'na. Pura iyaro aja ne di messangngi, bage-bagei. Engka tu maderri makkaroba, alena memang toro gagaina si. Maka naik ya beria, idi maggeri. Aja mana passui korobana pole alamana bawang ni. Iyaro yasengnge karoba perintahna Puang Allah Ta'ala, maka aturannya juga dengan agama. Nah, jadi tabe kita masuk inti daripada ini. Ko irita ro pappedalle'na Puang Allah Ta'ala tabe. Aja na iyaro bawa dui e tu ita yaseng pappedalle. Mawatang tu. Iyako tulle tangngai aleta, tania je patu pabberena Puang. Tuminri babbolae patoliu siruntu'na ulu angkeluangnge to matinro lui, tania je patu nyameng itu. Siruntu'na angkeluangnge sibawa ulu mengerru'na lui, pammase luppu itu. Engka tau cia matinro matanna. Okkoni ese na spring bed e. Malanti-lanti, ini matinro matanna. Engka lalo kasi pole bolae. De'pa natattimpa siangnge engkani lo bolae, makkatenni botolo, engka waena botolo aqua loppo. Kayana engka to ya menre bolae makkatenni aqua, misi tu le jappi. Itu wisseng makkeda haka je. Tena tu kasanro. Tapi ko makkate tulunga, ka magaki nasa milo tulunga sa jappi-jappi ka jolo, Ustaz, ka magaki nasa lebbi nindi 30 dewa tinro. Coba dibayangkan sekali. Lebbi ni 30 de' natinro, uwita tette matesse mubba, uwita labu. Tuli okko mayase boleh kasi pura sika liwu tuda jokka-jokka massikkiri ka maga ka. De' nami matinro matakku. Kada kawaya, de' to apa tia wissa makkadai gorengi. De' nakaruntu ro pajjappi nakkadai goreng namatinro matae. Iyami biasa nakkutana tauwe, aga ibaca na to mutu mattahajju. Aga ibaca na to mutu massempajang subuh. Iya ko ibaca na to matinro dissengi. Akkeda idi mani bawa jappi ammo bawa agi-agi, Pak. Kawa. Iya nama kawatang agi-agi. Tapi millo tulung kase taroni, insyaallah. Nah, ya. Purani walhasil jappi lisuni. Lettu makkukkue dega informasi. Dessa makkeda, de' to garuna matinro terru. Wallahu a'lam. Metta to de' nako siruntu ero tauwe makkeda aga jadi kareba. Tapi setelah kita belajar dan belajar, baja sangedie, narekko engka makuttu-kuttu matanna matinro, assaleng de' namatinro nasaba bukan hal yang lain, pakangka to tau de' matinro matanna nasaba narekeng manengngi waramparanna bali bolana. Alasa iya tu, degaga pajjappinna itu. Siriati senna itu. Manengke di merekeng manengngi waranna tauwe natania kupunna. Telluni totona, telluni. Dua ninreng, ciddi cicilang. Ya, iya, lase ulu ero. Nah, makanya tabe sini, tapi iya ko tania to makkuaro, na de' nami matinro matae, insyaallah. Bacakan, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nappai seppungeng okko pale limae sebelah kanan. Iya, jadi seppungeng nappa diusapkan pada mata. Ko purani tasseppung ko matatta, liwuni, aja na taccurita. Kan maderri mega curita na teko liwu siba lakkenna. Nappa manengi melo ilapor, laporan pagi sampai malam. Maderri toni to matinro yaccuritang. Itu, iya, maunya itu kalau sudah usap ini petunjuknya, to liwu na to massikkiri, aga sikkirina, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yalai pengantar tidur, insyaallah. Makanya lisu ka pema, makkeda siddi tu pammase maraja, Pak. Tu siruntu'na ulu sibangkolang itu matinro, luar biasa. Iya, makkotoro anrewe. Agi-agi yang disicucu maneng, ha? Iya. Kau tahu ke, dui sapa kaya iya. Engki pale nasendu, mabbutu-butu lu ko anre. Iya pale sejambang-jambang ai. Aga na tu pale. Tapi iya ko pammasena Puang Allah Taala, weh, luar biasa. Manre dengan nikmat. Iya. Cuma jarang orang menilai bahwa itu adalah nikmat. Kan begitu? Iya minasa pabbere, iya ko tau lino marengi. Iya ko pabberena Puangnge de naitai, iya na mawatangi. Iya ko malisingi de nissengi makkeda pabberena Puangnge. Itu, iya ko malasai, melo impaja majjuta, yang penting madising moi. Tapi yang menjadi persoalan te mangkewe, iya ko madisingi digagami makkamaja. Mudah-mudahan tapa bicaraku, ha? Iya mega mako, iya ko malasai we, namuji siaga waja to dottoro, yang penting kasi majappa-jappa ka. Melo maja sekian. Itu. Engka si kampokku, Pak, tabe. Dia itu pengobatannya harus di Singapura. Jadi makkeda anakna, "Lawantara mi bang ammakku ya Ustaz, menre Singapura, letterru bawangi sonti ciceng, waja 60 juta." Dan itu setiap bulan. Coba. Lettu bawangi sonti ciceng, waja 60 juta. Maleni. Makkeda ero anakna, "Tena toji pakkamajana, pacau ka iyaro antarakenna Singapura. Tana Indonesia." Jadi ko madisingi pada ye, Pak, oh, luar biasa tu yulle jokka lo masigi e, yulle mo pasilengang ero makanja apa kita takkeda, oh, makkunrai iya orani bencungi. Luar biasa itu. Itu. Makanja parengkalingai issa pasilengang, oh, ni jangkeri. Oh, oni attui. Itu luar biasa. Itu. Jadi itu semua adalah pemberian Allah. Bisa dibuktikan. Ko meki buktikan makkeda pabberena Puang Allah Ta'ala, engka tau 60 taung umuru'na yarengngi ri Puangnge, 50 mi taung isuro makkita, 10 taunna ipabuta ri Puang Allah Ta'ala. Aga bettuanna ero? Tania anummu. Anukku itu mapakkitae. Mellang-mellang mate itu makkita. Engka tau yareng umuru 70 taunna, 60 taunna isuro jokka-jokka, 10 taunna ipakepo ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba bayangkan, Pak. Jadi, ko to madisi pada-pada, aringerraki, pabbere maneng itu. Inilah sehingga Allah mengatakan, "Wa ma bikum min ni'matin fa minallah." Degaga pappenyameng selainna pole manengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda gurutta Sanusi Baco, bennengnge engka masina, melo ipake rekengngi bilangngi pappedalle'na Puangnge, masolangngi masinae, depa nacappu pappedalle'na Puang Allah Ta'ala taddekeng. Begitu banyaknya nikmat Allah. Nah, sekarang aga tosi pale sukkuru'ta ri Puang Allah Ta'ala? Ah, iya nih. Iya matu iya ku lakkaroba, iya ku witai, alhamdulillah, nulle balalani pabbola degaga motoro'na. Tapi iya ko loki masigi ganna motoro, bai megi to makkaroba matu ku kampungnge. Itu. Neko melo pikkiriki obiang ati, ibandingkan to sukkuru ko to madisi tu, dapisi uleng karoba. Woi, sukkuru kappo kasi'na. Ulle mangka iye. Nasuroki Puangnge makkaroba. He, aga pi? Sekarang di Massepe, saya selaku termasuk ketua daripada panitia kurban. Ya, sudah berapa tahun, Pak? Ukka ko yolo bola. Alhamdulillah, pasipulung kasi male sara. Apa itu pakkampongnge engka topa maderri jarungengngi. Ko degaga langi marommo kasi degaga mi male sara. Saya alhamdulillah sudah berapa tahun itu. Saya gerakkan jamaah itu. Ta 2 juta seddi tau. Seddi tau ro, 2 juta. Jadi ko pitu sibawa, 14 juta. Weddinni makkaroba. 2 juta. Maderri lettong yobbi lo bole maccule siri-siri bawa goyang-goyang 2 juta. Tabe minta maaf ini. De napikkiriki, natelepon bawa, engka ga wettu tanggal sekian, aga tu kademe kaji mane pokokna maccera anak. Siaga nandi, 2 juta kada. Ah, oke. Weh, tappa oke. Lo bassiri naddi 2 juta. Iye makkaroba iye. Ini perintah Allah. Maka nabikinni melo pada-pada Ibrahim alaihissalam. Falamma balaga ma'ahu sa'ya qal. Begitu anaknya sudah menginjakkan usia sudah bisa berusaha, makkeda Nabi Ibrahim qala, "Ya bunayya, hei anakku, inni ara fil manam." Lawitako na okko laleng tinro. Anni azbahuka fanzur maza tara. Lawitako na ugere. Fanzur maza tara. Maga tu nak tangngamu. Nah. Jadi, siddi hikmah wedding yalo ko ayaewe, makkeda iya ko engka melo yanungngi parentangngi wijae, yellau mate jolo tangngana. Contoh, engka lettuki anakta, di, yellau mate jolo tangngana. Maga tu nak, iko iya upujini, pammasigi. Tapi maga tu nak, iya ko micawa-cawa de nette, jajini tu. Ko engka anana itanai, kenengka je nae tupu-tupu madeceng, boleh maga tu nak, engka risaliwengngi. Iya ko de namette namicawa-cawa mo. Bakka mo de nacawa sade, mo de namette, mo de nacawa, ko de to nette, engka tu harapang pajokkai. Itu. De naweddingngi tu mega makkasolang mahukkui, Pak. De naiyello tangngana wijai. Makanya itu Sidrap lebbi 900 na tau masserang 2022. Yasengngi masessa mabbandingeng meni tu Sidrap sibawa Soppeng. Melo tassisebbu tau masserang sitaung. Silakan cek datanya. Paling parah Wajo. Melo 2000 berkas antri di pengadilan mau cerai. Iya. Dengan berbagai macam sebab, termasuk nange denre iyaro. Iri temba makkeda, "Wah, mega duina iye. Mega hettona." Oh, meh. Ini poda-podangnge naik kasi. Itu. Dia beri pesawat-pesawat. Kalaupun seumpamanya itu naikkan, ko yarengngi pemahaman, ini tuh penting sengngi pemahaman agama. Ko iya na upoji ni ro. Iya, iyaro warang-parangnge monri pi na, iyaro terutama agamae. Kan begitu. Iya ko petunjukna agamata, fasfar bizati, dipilihlah karena agamanya. Allah tidak mengatakan pilihlah karena hartanya. Nabi tidak pernah juga mengatakan seperti itu. Pakkamakke Nabitta, "Innallaha la yanzuru ila suwarikum," itu Puang Allah Ta'ala tania modele'na tainita. Iya, wa amwalikum, tena to waramparanna, walakinnallaha yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, nike Puang Allah Ta'ala atinna mi tau natangnga sibawa pangkaukenna. Tania waramparanna tau, tapi makkukkuewe taggili keadaan, samanna waramparangnge meni menjadi ukuran makkukkuewe. Mari kita mengubah keadaan ini. Nah, sekarang kembali kepada persoalan. Jadi, terkait nangeru makkeda, "Wita ko na lattinro, ugereki." Nah, terus, "Fanzur maza tara." Aga tu nak tangngata. Aga naseng lapong anana, nasaba makanja pahanganna ananae, mareppe ri Puang Allah Ta'ala, apa jawabannya? "Ya abatif al ma tu'mar." He ambo, tapagaui aga naparenta Puang Allah Ta'ala, satajiduni insyaallah minas sabirin. Mamase Puang Allah Ta'ala magi-magi mancaji kita sabar. Pada akhirnya Ibrahim ini siap melakukan. Nah, wattunna namelo nangero, malani tulu, malani piso, maka datanglah iblis laknatullah. Tabe. Iyena iblis laknatullah, laui jolo okko ambo'na. Keda Ibrahim, ettana muillau, muanrudu-rudu iyatu anak, magi nangka meloko gerei. Makkeda Ibrahim, "Ah, setan ini laknatullah." Malai batu dia lontar, lempar. Setan tidak hanya sampai di situ. Lettei lokko benena. Nah, jadi makkutu lingkaran setan. Caui okko nangi lakena, lettei lokko benena. Okko si benena lahe, ettana millau, ettana maruru-ruru, mappakario-rio ni anak, metu lo, gere, mita galak, tero bawa tulu, bawa piso. Makkeda lapong bene, "Ha, setangnge. Mala topa batu narimpa." Ih. Ya, ini Siti Hajar ini. Narimpa. Apakah setan langsung pulang? Tidak. Menuju lagi ke anaknya. Lao yokko Ismail, kede metu gere ko ambo'mu kero piso kaga. Ah, sitattui. Madempa topa. Jadi hikmah pertama, iya tu ko deceng mi pagau, maccenne setangnge pangaritu lalu te bolae. Laui jolo ko lakkainna. Aja makkaroba, ikut sappa dalle'e. Ih. Jadi poleni weanna. Makkeda, "Pakanjaki paringerrammu mana, makanja tu nyanyi mamu tuda-tuda bola, iya massappa." Nah, sena kami ku makkaroba. Tei. Iya ko semamanya ambo mi makkaroba, engkai setangnge ko benena, ai menga-menga ko ambo'na. Siapa napa aja makkaroba? Aja nu makkaroba, mega mi yelli, diga lamari, diga aga. Aja mani tu. Aderri de najaji. Melo si ambo'e, melo indo'e, polekko si ana'e monro setangnge, he. Puraka tu tajanci HP? Mana kami ki makkaroba? Puraka tajanci HP? Aja najo takkaroba. Engka ro kuliah ku mewaja, engka ro sikola ku mewaja. Ini semua ujian. Bahkan kita sudah sering mendapati, Pak. Pernah satu kejadian itu di kampung, engka tau mendaftar lebih awal makkaroba. Sekalinna meloni makkaroba tau, malleppa tau, lo nabatalkangi. Apa alasannya? Meja ibangun bolae. Kena sa bolae gari mi paterru bangunanna. La ilaha illallah. Niga marekko dalle mabbangun bola? Puang Allah Ta'ala. Justru dengan niat yang baik, Allah tambah. Tidak boleh tidak. Jadi, pakanjaki paringaratta ko yasengnge akkaroba sining tomatoa biking kajere. De tu tu namarigaga balu-balu engka iko engka mo maka-maka. Makkeda lakkenna tu meje makkaroba manae, emma'nai. Pura siddi je juta kade, taroni, baluni ciccikku. Pagenna 2 juta. Iya, ko masih Puang Allah Ta'ala, engka moto tu passellena. Wih, kanja'ni engkalingku makkuiro. Iya mana ko makkeda, minga-minga ko. Makkaroba tu ko turun riolo tu. Mainge'ni lakkenna naseng mainge-mainge ko. Alena meri na mainge. Coba. Dan ini mungkin Anda pernah lihat, ataukah Anda sendiri pernah mengalami, kada wei makkoto gaje, turingkai ro pengaruh sitake, maji mi makkaroba, aga ji iyaro manu-manu aja banna ji makkaroba. Padahal, iya ko lisuki nawa-nawaiwi tassitaungnge, ko narengngi Puang Allah Ta'ala disi-disingeng sampai tahun berikut, tidak bisa dinilai dengan uang. Iya nennangnge wasengnge. Iya ko madisingi diga makkamaja. Iya ko malasai memmaja majjuta na madising, sekenna madisingi diga makkamaja. Upatteppiki gare. Ke kalebbirengnge waja madisingi na to madising. Na iya malasai waja na to madising. Ke lebbireng mita waja. Lebbi madisingi waja apa madising memenni. Daripada malasai waja to memang madising belum tentu. Tipa, loki gare rumah sakit jokka-jokka. Oh, kasi. Iya ko iri tetepa, nakenna stroke kasi. Oi. Iya. Engkani sio limanna, okko anakna. Magi tasio naseng tuli mangaru sasmi massu. Rumah sakit, Pak. Engka to siminggu ni de namainga. Engka toro itimpu pananre kasi, engka to impus. Engka to pura runtu makkeda, "Iya, Ustaz, de nulle je degaga pada-padanna lasakku." Ka mage naseng itu te manre pabbura sumpanna ipolangi. Kai, idi agatta naseng oriku. Iku yaseng. Iya ko meka manre pabbura cua na. Engka na cucu pole monri. Aka magi na tepalolori, magi na lo sumpang. Makkeda dottoro e, iya ko tanre pabbura e musti ori panola. Iya ko sumpangi nola ancuru ate. Coba, Pak. Yang bersangkutan cerita sama saya. Tola tanru tidur. Tomatoa kede ya lasaku panulle nasaba lala pada itu te manre pabbura sumpana ya oriku, Pak. Jadi si itu jama-jama ngero na nasi ya memang manre pabbura itu cuasi. Tabe. Eganna rupanna lasa. Iko to madisi, Pak, makkuewe. Nah, lisuki matu rekeng-rekeng annia'ni. Itu. Tabe, lengngi tu mannia, lengngi mattinja. Iya ko mannia-nia muki makkeda ko masawala mi dalle ku Puang, insya Allah meka makkaroba. Mannia asenna, tapapole alhamdulillah, de tapapole de marigaga. Tapi ko engka maka, ingerangi. Itu si ko mattinjaki, musti papolei. Ipaupa, makkeda, iya ko madisimu kappo wattinjakeng meka makkaroba, berarti mattinjaki asenna. Itu? Tingerangi. Musti papole ri jama-jamang. Nah, iya paja tinjae wajib ipagau selama makanja iniae, makanja te gau e. Sicucupi. Ya? Kan itu tinja dua rupa, engka tinja wajib ipapole, engka to tinja wajib dene papole. Iyapa nawajib ipapole tinjae narekko sicocokpi niae sibawa gau e. Eto? Ha. Tapi iyako mo cocok niae salai gau e, wajib ditinggalkan. Atau sebaliknya. Nah, contoh. Iyako salama mokka pole Mekka, itu kan makanja gauna to? Pole Mekka. Meloka minre maggiri kuru cuppu'na bulu e. Makanja gauna pole Mekka, tapi niae salah. Ini wajib ditinggalkan. Bettuanna, makkedaka wajib, sisala tu ko makkedaka harus ditinggalkan dengan bahasa wajib ditinggalkan. Apa bedanya? Kalau saya mengatakan harus ditinggalkan, tidak ada masalah. Tasalaiwi tidak ada masalah apa-apanya. Tapi kalau saya mengatakan wajib ditinggalkan, bettuanna, iya ko tasalaiwi iyaro gau e, makkeappalangngi nasaba menghindari dosa. Makkappalangi kita salah ini. Makanya saya bilang wajib ditinggalkan. Nah, engka to tau makanja niatna, tapi gau'na salah. Yako tembus mui matu nomorokku iye, empat angka. Meka makkaroba. Aja na muakkaroba. Iye. To, makanja niatna makkaroba, tapi gau'i salah-salah, nasaba magai, nacacca Puang Allah Ta'ala, de natarimai wassele anu de'e napuhalalakeng Puang Allah Ta'ala. Tingerangi? Ya, innallaha thayyibun la yuqbalu illa thayyiba. Itu Puang Allah Ta'ala makanja, iya tomi natarima makanja. Iya, ko engka to massumbang ko masigitta 10 juta, 20 juta, tapi hasil dari yang haram, walaupun panitia tidak tahu, tetap Allah tidak menerimanya. Tabe, justru ketika panitia tahu dan menerima, maka panitia ikut berdosa. Aja na jolo tagora. Matu pai tappangi wasiba anggotata. Saya lanjut dulu ini. Dan ingat Bapak Ibu yang hadir, kapan masjid itu banyak hasil dari yang tidak halal, maka itu merusak jiwanya masjid, rohnya masjid rusak. Marummu tau sileppu-leppu na masigi, sigappu-gappu. Magai kurangi barakka'na. Makanya tabe maraja, pekkoni Ustaz yakko engka maringi akkoro de naisseng. Jadi isseng itu. Tu. Kan makkeda mopi, de naisseng. Ih, apa le makkutanangi? Kak de naissengi. Mungkin sudah bisa dipahami bahasa saya. De naisseng. Ibu lagi makkeda, de naisseng. Nah, kalau di luar daripada itu, de nakenna kini sebab de naisseng. Tapi aja kama tajjami de naissengi. Keda aja bani tammissengi. Engka ga pole yaseng. Ajjani tammisseng kaga. Tammisseng tu. Makanya aja tu hera makkukkuewe ku mega masigi cedde-cedde sigappu panitia ilaleng. Makkeda gurutta, iya nengka masigi makanja liwe' bellona, na degaga pabbere jama'na, dua kemungkinan. Wedding jaji mega dui harang ipake mabbangung, wedding to jaji makuttu metto itu sideppena masigi e. Jadi, kega kenna ki koro, tapi saya terus terang ya. Saya kan dari dulu sudah lama di masjid ini ya. Maksudnya berapa tahun yang lalu. Ko ini tadi mau ke luar biasa. Terus terang. Iya. Malah biasa upauti aku maccarama, makkeda ko engka masigi, ciajaji selle panitiana. Iye, tadampai kapai. Ni ku masigi bangun na makanja mo niatna panitiae, yakin nggak naturu Puang Allah Ta'ala. Macenning nyawana tauwe. Asal makanja mi niatna tauwe, murusu agamana Puang, na Puangnge tuluko, tudanno, majami to makkeda, tudanno, iya pemurusuko. Saya tidak mengatakan bahwa saya ini punya niat baik, tapi alhamdulillah, saya lagi merintis pondok pesantren. Makkeda tu, "Weh, cepatnya mau nanya ke Puang Allah Ta'ala tulukki." Pakedo atinna tauwe, pole kega, pole kega. "Oh, Ustaz, ada saya transfer sekian." Alhamdulillah. Itu nasaba agamana Puang Allah Ta'ala, apalagi ko rupa panitia tuli melo doang toni. Makkutana ko tekkeda aga je baca batu Ustaz, namarommo te massumbang. Laku podangi Puang Allah Ta'ala. Makkeda, "Eh, Puang, pajajiangnga bolata." Selesai. Tuh. Na bolana Puang Allah Ta'ala ipa, iya ku Puangnge melo. Alena ka pakedoi tauwe. Moto keddi na pakedo to Puang ko meloi. Itu penting ini. Nah, kembali kepada persoalan hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah. Jadi, ini hikmah Setan itu tidak akan berhenti menggoda manusia. Tidak akan berhenti. Jadi ko meloki mannawa-nawa makkeda, "We, itu sukkuru roh ede, itu makkaroba." Nah, jadi yakko engka tau pura mannia, pura mattinja, ko mattinja na sicocok moi tinjata makkeda, "Iyako ulalongeng moi matu kasi ko duppa gabaku, sikua wattinjaka meka makkaroba." Wajib tapapole. Bahkan sampai meninggal sekalipun orang ini harus ditunaikan oleh ahli warisnya. Oke, Pak? Kesuat tinjai, wajib papole. Naitu nakkeda Nabitta, aja je turi musio alemu tinja. Mau millo pasai mattinja tu. Itu, nah, dena marigaga, aja na iyaro marejjingnge taseddi ri sisita. Engka matu tu tinja alai makkeda, "Iko namasi Puang Taala salama, kalau lisu, lisu ka pau massalawa ko Nabitta ke sebbu." Tu. Iko engkani lisu, tuda-tudangenni, massalawani ko Nabitta ke sebbu. Iya riaseng papole sa malomo moi po makkero. Iya ko mattinja pakenre kaluku ki, wah, bahaya tu. Lettu yase tenre-tenre na saya ko salawat muai gini ka saping. Sekena rapi tengngana sawe bembe mani Puang. Lettu yawa nasa lettu tora mo manu mani Puang. Iya riaseng pattinja pakenre kaluku. Tidak boleh. Jadi aja tasio le sibawa tinja. Ya, itu. Selanjutnya hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah. Iyaro nangnge makkarobae, Bapak Ibu yang hadir. Malampe muatu wettunna karobae. Patangngesso te isuro makkaroba tu wettunna, mappammula mallappa te pura makkatobba. Iyanatu yampengnge, iyako alleppereng karoba, meleti malleppe. Di, iyako malleppe karoba, meleki malleppe. Magi na mele, saba melo lisu tauwe makkaroba. Sunna kattoi de to manre. De napada ko alleppereng Idul Fitri. Magini pellamba-lamba Idul Fitri, matanre-tanre pessoe, kade engka mamu pakasi masyarakat depa napura mappasu sekke pittara. Erenni kesempatan. Itu si ko alleppereng karoba, masiga te malleppe, isunaka de to manre. Setelah itu kembali segera untuk berkurban. Nah, jadi esso leppereng. Yang kedua, sesso purana malleppe tau yasengngi 11 Zulhijjah. Nah, 12 Zulhijjah, 13 Zulhijjah, lettu tanggal 13 Zulhijjah. Yasengnge 13 Zulhijjah, iyatu tanggal nasellengnge, tette'i tanggal 10 tu nalleppe karoba tauwe, tanggal 10 Zulhijjah. Nah, engka to cedde tambahan, sesso melona malleppe tau, malleppe karoba, makanja ko to mappuasa. Yasengngi 9 Zulhijjah, yaumu Arafah. Magini yaseng yaumu Arafah, iyaro wettue Nabi Ibrahim ekka tellumpenniwi mannippi. Nah, mappammula malam tanggal 8 Zulhijjah. Duangngesso melona malleppe tauwe. Ipannippiwi Nabi Ibrahim alaihissalam, makanya tanggal 8 Zulhijjah itu yasengngi yaumut tarwiyah, esso mannawa-nawa. Nananawaiwi makkeda, "Wi, tu gaji ke tulu-tulukku e. Seta gaji i, Puang Allah Taala ka." Gitu. Sekalinna wenni pengenna, malam tanggal 9 Zulhijjah bermimpi kembali. Makanya tanggal 9 yasengngi yaumu Arafah. Yasengngi yaumu Arafah, esso mappannessa. Nah, itu. Malam selanjutnya, mannippisi. Napannessani pada akhirnya tanggal 10 Zulhijjah, yaumu Kurban. Ya, maggereni tauwe. Itu. Nah, jadi saya ingatkan, ko malleppe'i tauwe baja, sangadi, mappuasaki baja, yaumul Arafah. Disunatkan berpuasa bagi yang tidak menunaikan ibadah haji. Ya? Nah, jadi tanggal 8 Zulhijjah itu orang sudah bersiap-siap berihram. Tanggal 9 Zulhijjah pagi orang menuju Arafah. Isininna jamaah haji itu, Bu, Sesso melona malleppe tau engka maneng ko Arafah, mappammula tau madang, lettu tau magala, musti yala manengngi passu okko rumah sakit, nebawa lokko Arafah. Siapa yang tidak hadir di Arafah pada tanggal 9 Zulhijjah, hajinya dianggap tidak sah. Nasaba tamai parellunna, fardunya haji. Iyana iya turu paccenne, saya berapa hari ini keluar manasik haji, de napaja patu-patuka tau kere aja je mulo mabbalanca jolo, iya ko de pole wukkufu. Engka tau nappi ko Madinah si gerusuni mabbalanca. Kecapeang. Alena si melo isarai, iyo podangngi makkedaka, ikamma me isarai, nampe tu naccakkenu, na limampenni mi enneng essona bawang itu intinna hajie, mappamula 8 Zulhijjah sampai 13 selesai, munrinnero idi meni, pennoi nu kupurmu. Mabbalanca. Ih, nappi ko Madinah si gerusu mabbalanca. Silaling totong barana lo Mekkah. Itu, ini. Jadi, tanggal 9 Zulhijjah yaseng Yaumu Arafah. Nah, itu jadi makanja to mappuasa russue. Engka to malai mappammula tanggal 8, mappuasa memang ni. Duangngesso melona, nalati sesso melona. Ya, tapi tanggal 10 Zulhijjah malleppe tauwe, aja tappuasa. Halo? Nah, bahkan tanggal sesso purana malleppe tauwe, harangi mappuasa tauwe. Jadi malleppe tauwe nangnge, dia mappuasa di baja. Sangadi dito. 3 hari akan datang, tidak boleh. Yaseng hari tasyrik. Haram puasa. Nah, makanya yako pura massempajang tau itu, selama tellungesso purana malleppe tauwe, tuli takabbere tauwe ku masigi e. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar. Itu selama sampai hari tasyrik. Selama takabbere mopi tauwe, mapparengngerangi makkeda wedding mopi makkaroba. Berakhir waktu asar tanggal 13 Zulhijjah. Jadi terakhir itu pura asar sebelum mangaribi, tellungesso purana malleppe tauwe, jadi ko Sinengngi nalleppe karoba tauwe, weddinni makkaroba koro, Salasa makkaroba mopi, Araba makkaroba mopi, Kammisi makkaroba mopi, selama sebelum masuk maghrib. Apa iyatu wettunna kalender sellengnge, tanggal sellengnge, okkoi mangaribi na tasselle wettue, ipun dipahami. De napa na tanggal ipake ko bola Januari, Februari, Maret, April, okkomi tette 12 nappa leppo tauwe. Tengnga benni to? Nasaba okkoi rumunru tasselle wettue. Tanggal apa, jam 12 malam tasselleni wettue. Yapo tu kalenderna sellengnge, okkoi mangaribie na tasselle wettue. Makanya, makanya Nabitta, "Ma min muslim," tiadalah seorang muslim, "yamutu yaumal jum'ah," meninggal pada hari Jumat, "au lailatal jum'ah," atau malamnya, "illa waqahullah fitnatal qabri." Makkeda Nabitta, tiadalah seorang muslim meninggal pada hari Jumat atau malamnya. Yasengnge wenni Jumat, mappammula Kammisi pura mangaribi. Jadi, yako engka tau essona Kammisi pura mangaribi namate, maka dia matinya husnul khatimah. Makanja amatenna tu maketu. Tapi tabe, tau mateppe topa. Asa, aku tidak sempajang. Nah, toh. Ini perlu diluruskan ini. Sama dengan orang yang meninggal di Jumat. Namo Jumana mate, ko ka pabbitteyangngi mate, de nakenna. De naluma Jumana, namo pabbitte. Akarrakenna Jumana, namajang seddi namate, ko pabbitteyangngi, de nakennai. Bukan illa waqahullah. Pada moi to mattampu ini mana namate, yasengngi mate mallureng ya. Hah? Mi manai namate kasi. Nah, itu kan mati syahid. Tapi idi tatoi jolo tampu'na. Tampu lempu muga. Jangan salah paham, makkeda, "Lah, mate kasi anu, memang na mate, lah, mate saya itu." Tunggu dulu. Kan mega toni rupana tampu makkukue. Engka tampu jekko. Engka to tampu lempu. Tepamo ka, Bapak? Bu? Tepamo? Lepa? De pada pahami. Ya. Maddepewi. Maddepewi ni mana. Nah, jadi hasil anakna ro, hasil DP. Bettuanna nala maddioloi, ya. Akhir, jadi, iyaro perkawinanna, yangga'i makkeda tidak bagus. Apa iya tabe iyako makkukue ita kadang ibu ita jagai lalo kasi wija-wijatta. Woi. Tassela-seleng je mite kadang oke pa. Ya. Kita tidak perlu cerita kampung-kampung. Nah, jagai lalo na to. Iko engka menre makkuliah ko Makassar, Pak, Bu, tabe. Aja makkeda sekali-kali, seringkali. Kumiki menre mita anakta makkuliah ko Juppandang, aja tatalipongi, napaki menre. Ya, cucu. Sidai. Iku bede. Nah, meka tu menre, tanggal siko, makanja mana tu napitange? Iye. Apa purani wettukku makkuliah ko Makassar, Pak, mattili-tili kami itu. Iya. Engka kamara okoro wasengngi makkeda de'ga tau, ya apa yareki, tabuka ji kamara, wih, sipasangi laleng. Lo podangngi ro anggota koro maka, wih, maje nengka makkoro nasai, dilarang melarang. Maka mau. Dino dimakan para teku sai tete bani. Kadangi Pak Mungkin, Pak. Nah, lisu kami mempersoalan ini, makkeda, iya ko engka tau mate esso Juma, yarega wenninna Juma, bebas dari fitnah kubur. De' nakennaki pakkutana. De' gaga pakkutana, molo pokokna mattajeng mani bawang ni patamaki suruga. Nah, makanya tidak apa-apa kita minta kepada Allah mati pada hari Jumat. Engkaro sahabat e kumpa Pangkajene, wettukku melo Mekka tahun 2015. Kattawe ko tollo Mekka tu engka massuroang aga daster, engka tu massuroang cilla, massuroang gincu aga. Tapi satu saja orang pesan lain daripada yang lain. Aga napodangnga, "Ustaz, ko lettuki tana Mekka, tello doangengnga, mammagi-magi mateka ri esso Juma." Itu dia minta. Tennapodo napamateka Puangnge ri esso Juma. Ya, jadi de' namarika tu melo tu makkeda, "Po, tennapodo kasi mateka esso Juma." Tapi tapakanjaki salah pau ammaki. Engka mamma ka tennapodo mateka esso Juma e. Juma itu matu iye. Apa ko makkeda moki bawa esso Juma ya? Pongi mani Juma ya, ga matu Juma penga apa dan sebagainya. Itu artinya apa? Ini luar biasa nilainya. Jadi lisu intinna ye upodakki makkeda wettunna sellengnge okkoi mangaribie na tasselle wettue. Karena kenapa? Kalender Islam itu Hijriah mengikuti putaran bulan. Sementara kalender Masehi itu mengikuti putaran matahari. Makanya to matoa riolo, deni tatanggala, cengami bammite ulengnge. To matoa riolo apa tu? Termasuk ambo saya itu cengami te, oh, 50 ulengnge na. Cengami te make, kare, oi, meni labu ulengnge. Itu. Ka ko mubba pertama itu, to. Ciddi, lettu 15, maloppo, purnama. 10 na lettu 30, pina lo pina mabiccu, gangkanna teddeng. Kan gitu. Tapi makurang missengi. Kalau orang tua dulu itu, pallopi, itu nahafal semua. Nah, oleh karena itu, sini tomatoa malebbi kengka jadi. Secara kesimpulan saya ingin sampaikan bahwa tengngerangi pappedalle'na Puang Allah Ta'ala, namarommo ipagau perintahna Puangnge. Tapi ya, iya kutulle mummi ngerangi pappedalle'na Puang Allah Ta'ala, dena marejji tapagau perintahna. Saya yakin. Magai, coba gere. Iya ko engka tau biasa gandekki, ataukah mattengngangngi nangnge cappu bensinna oto, motoro'e. Irenrenni kasi, tappa engka mana tau leppa tulukki. Magi, Bu, Pak, cappu bensinna motoro'ku, tona paddeppeku. Narengngi sellang. Itu. Paka metto koro engka anureku. Lolo sellang metto, sellang biccu ko motoro'na. Kamaja nengka sellang biccu naseng, iyaro ko engka tau om, nacappureng kasi bensing, lo wiserengngi, wiso bensing ko paletti lokka na. Weh, itu malah sarana anak itu. Iya ko engka tau biasa makkuaro, de itu napaja ingerra to. De napaja ingerra, padahal itu nilainya tidak seberapa. Tapi de napaja ingerra, gangkanna de na to paja matterima kasih, terima kasih banyak, Ndi. Lawakkarengngi baranna tekko Mekka tomatoa-tomatoae, de napaja matterima kasih, bakaena wala anakki na lino lettu ahera. Ero pattulungnge gangkanna cia paja matterima kasih. Sekarang, iya ko tulle mommi ngerrangi pabberena Puangnge, insya Allah tidak akan susah melakukan perintah Allah. Itu. Pada mo itu punggawae. Iya ko marepakki natanaki punggawata, namuji kai, "Loko mi jolo, Ndi." Dina jitu makkutanaki, "Tajana, Pak, tajana." Kan matanaki tu. Iyamiro mega sala-sala makkukkuewe, mega tau matanakeng ko punggawana, na ko Puang Allah Taala. Iya ko punggawana mobbi, namo tanga benni, ko masigi mobbi, naja temmangkalingai. Nah, itu kan sekarang. Nah, ini masalah. Nah, jadi, upodakki makkeda, iya ko tulle muturi mingngerangi pappedalle'na Puang Allah Taala, pappenyamenna Puang Allah Taala, dena marejji tapagau perintana. Ini pesannya guru saya, ya, namanya Profesor Doktor Muin Salim. Makkeda, iya ko meloki marommo tapagau parentana Puangnge, nomoro siddi, illauwi ko to millo doang, "Ya Allah, rahmatilah kami dalam beribadah." Eh, Puang, tamaseka kasi ri lalenna pakkasiwiakku. Jadi ko to millo doang, iyaro jolo illau naseng. Monri pilengnge, iyaro jolo pammasena Puang illau, eh, Puang, tamasaika kasi ri lalenna pakkasiwiakku. Satu. Yang kedua, iyako meloki magampang marommo tapagau parentana Puangnge, takkuragai laloi engka itu simata mingngerangi pappedalle'na Puang Allah Ta'ala. Ya, oleh karena itu, tabe aja lalo tapusipa makeddi e, Pak. Diga abu-bua de itu keddi e. Apalagi ko aji makeddi. Makkati aji keddi. Makanya ko tollo Mekka podangi calon jamaah haji e, iya ko maddempekki, addempekeng manengngi ro sipa makalellingnge, ko sipa keddi, engka maneng ko tu Puang. Matempo atie, siri atie. Tabbiang manengngi ro. Itu siri ati makkasolang. Iye, peddi ati makkasolang to. Degaga, degaga decenna. Ina sipa setang maneng makewe, siri ati, dena manyameng mite teko madecengi. Tuli masalah kalenna padanna rupa tau, itu semua perlu dibuang. Iya. Talle maneng ero. Apalagi ko mabbali bola ki tuli engka ati ketika makalellengnge, Pak, talle iyaro. Iyana penting manengnge, termasuk yakko tuli tu marengkalinga mo ceramah, tu millo doang, parekkuammengngi napabeleki Puang Allah Ta'ala pole ko sipa-sipa iyewe, sehingga kita ini akan lebih dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ingat, semua terhitung, bulu-bulu daripada yang kita kurbankan itu terhitung senilai bulu-bulu hewan yang kita kurbankan, sebegitu besar pahala yang Allah berikan. Jadi, mudah-mudahan pada lisuni matu rekeng-rekengi dalle'ta, passalami menni, takkutanangi jolo siaga nakkaroba tauwe. Engkaga panitia kurban ke? Ada. Alhamdulillah. Jeko makkarobaki aja tappangewang. Makkeda, "Turiko manata masemmu." Makkeda lakkene, "Asi ya sappa dui." Kedi, aga napalia, aja nawanna sokko. Engka tau binena turi tama, dena marigaga. Tapi ko melo iyanu, kepala keluarga masuk boleh, istri masuk boleh. Asal engka natama ciddi, ilalenna siddi keluarga, semua tertutupi kewajibannya satu keluarga. Itu? Jadi siddi kampong, siddi bola tu engka masagena, siddi mi nakenna kewajiban. Nah, terus, wedding ga yakkaroba to matewe? Nah, ini. Nabitta taddua karobana, dua bembe. Engka sahabat makkutana makkeda, "Ya Rasulullah, magi na dua karobata?" Makkedai, "Iye siddiewe untuk iya sibawa keluargaku." Makkeda, "Kalau yang satu?" Makkeda Nabitta, "Yang satu ini untuk umatku seluruhnya." De'gaga napau Nabitta makkeda tuo mate, makkedami seluruhnya. Makanya anre gurutta, iyana dasar nakkatenni makkeda wedding akkaroba to matewe. Apa de'gaga napau batasanna Nabitta. Makkedami sininna ummakku. Itu onronunna Nabitta, de napaja nanahoi umma'na. Jadi, engka tau makkarobangngi to matena. Jadi, engka tau biasa makkeda, "De ji nawedding makkaroba to mate itu." De memang nawedding makkaroba to mate, pak de nulle makkaroba, yakkarobammi. Jadi kan ini. Nah, terusnya, ada orang engka tau makkarobangngi to matena, asenna to matewe napatama. Itu akkeda salai. Nah, nike ko iya pura waggurui, nah, iyaro makkarobai parentana ri sesena tau tuewe. Tau tuewe mi isuro makkaroba. Di? Jadi, asenna tau tuewe tama, imma gi anakna, imma gi lakkenna, purami matu igere, makkedani, uniakengngi, massidekkangngi appala karobaku lokko beneku almarhumah. Uniakengngi, massidekkangngi appala karobaku okko indokku almarhumah. Iyana riaseng yakkarobangngi to mateta. Tapi tabe, saya tidak mengatakan salah, iyako engka to patamai asenna indokna, nasaba mateni de wakkeda salai. Nah, makkeda makanja iyako asenna tutuewe tama daftar kurban. Alena pa matu massidekkangngi appala karobana. Demikian mungkin. Insyaallah saya akhiri, taddampengeng kare ko tappa salah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.